Aloha kākou. Aloha kākou e nā hoa um, hoaloha iā Iesū, ka ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi, a ke ʻākoakoa hou nei kākou no kēia hālāwai kūkā ʻana no ka haʻawina o kēia kēia lā na Lono e hoʻokele aku a na Kēhau e um, e wehe kākou me ka pule wehe. Ma mua naʻe o kēlā, e, he wahi hoʻolaha kēia i ʻike wale kākou ka ke kaiaʻōlelo um, ʻōlelo Hawaiʻi. Ma, ʻaʻole wau ʻike pehea e hoʻolele ai. Hoʻolele wau. Oh, okay. Na Kēhau paha e hoʻolele mai i ka ho, uh, i ka pelaha. Eia naʻe ma Hilo e hoʻomaka ana kekahi uh, papa ʻōlelo Hawaiʻi, ua ʻaʻole, he, he papa puke a Mormona e aʻo piha ʻia ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻomaka ana kēlā ma Mei, eia naʻe ma ka Lāpule hope o uh, ʻo ʻApelila e mālama ʻia ana he hālāwai, mālama piha ʻia ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi a he mea ohohia nui ko Hilo no kēia mea a E koi aku ia, nui ka hoihoi o ka poʻe e komo a ʻike a E hoʻomaikaʻi, e hoʻomaikaʻi ʻia aku ko Hilo mā, e. A ʻo ia, mahalo nui. A, mahalo nui ke kākoʻo e, e mea, e pule polu kākou, e pule lōkahi kākou, e kuʻikahi kākou ma ka pule ikaika i ke Akua e holopono ana kēia no ka mea, ʻo ka mea e lohe ʻia nei, Kala mai. Ke holopono kēia. Ke noʻonoʻo nei ia. E laha ana kēia ma nā mokupuni a pau. I hiki ke loaʻa kahi e hui ai kākou ma ka ʻōlelo e aʻo ai a i mea e hoʻomana ai iā Iesū ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, e kuʻikahi kākou ma ka pule ikaika i ke Akua i ka holopono o kēia mea. Hiki. ʻO ia, mahalo. Na Kēhau ka pule wehe, a a laila ma hope mai na Lono ka hoʻokele i ka haʻawina o kēia lā. Aloha nui kākou. Aloha. E ke Akua mana loa, aloha nui, ma nā lani kiʻekiʻe, e hoʻāno ʻia kou inoa. Nui ko mākou mahalo iā ʻoe, ke Akua, i kou aloha a me uh, ka hiki ʻana mai o kāu ʻeuanelio ma ka honua nei no mākou, kāu mau poʻe keiki hiwahiwa i mea e um, ʻike maoli ai kou aloha nui no mākou. Mahalo nui um, i kēia wā e, um, e mālama ʻia ai ka haʻawina Na Lono nō uh, ka mea hoʻokele e hō mai ka ʻike ma luna o mākou. Um, e hoʻouna mai ka ʻUhane Hemolele i mea e um, hoʻomau ai ka, ka nani o nā o ka haʻawina e mālama ʻia ana. A i, e hoʻomau ke kūpaʻa i ko mākou hōʻike ʻōlelo e pili ana iā ʻoe. ʻO kēia ko mākou pule e nonoi ʻia ana me ka mahalo nui i ka ʻōlelo aloha nui o ka ʻōlelo Hawaiʻi e ola mau ana ma kēia honua. A mahalo iā Kaipolani me nā alakaʻi o ka hale pule e ʻae mai ana e aʻo i ka um, haʻawina uh, ʻeuanelio ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A nui ko mākou pīhoihoi no kēia hanana e mālama ʻia ana. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana me ʻoe e ke Akua aloha. A ma ka inoa kāu keiki hiwahiwa ʻo ia hoʻi ʻo Iesu Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Oh, noʻu, oh, noʻu ka manawa, oh, mahalo a nui. A mahalo ka hoʻolohe, uh, hoʻolaha ʻana mai uh, no kēia mea o ka mālama ʻia ʻana nā papa o, ma ka papa he aha kēlā? Kula Kāpaki paha uh, ma ka mahele ʻāina o Hilo, Hilo Hanakahi. Mahalo a nui. Mahalo e Kēhau no kēia kiʻi āu e hoʻolele nei. Inā hiki iā ʻoe ke hele i ka ʻaoʻao ʻelua ke ʻoluʻolu. Maka wau ma laila. E haʻi moʻolelo, haʻi ana wau i kahi moʻolelo no kēia kanaka nei, a ʻaʻole nui nā poʻe i ʻike i kēia kanaka, kona kiʻi ke nānā aku, oh, awa, auē, ʻo wai kēia kanaka? A ʻo Hailama. kona inoa, kona inoa hope ʻo ia hoʻi ʻo Peka. A Hailama Peka. ʻAe, no laila, e nanea, e nanea mai i ka haʻi ʻana i kēia moʻolelo. A ʻo Hailama Peka, a he kanaka ʻo ia i noho ma New Ioka. Ua male ʻo ia i kekahi wahine ma loko o ka ʻohana, he ʻohana nui kēia ʻo Wiki mā. No laila, ua noho lākou i New Ioka, Fayette ka inoa paha ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma ia manawa, ua lohe ʻia um, ka nūhou a Iosepa Kamika, ʻo ia hoʻi ka ke kāula, he kāula ʻōpio nō hoʻi, a i kona haʻi ʻana i ka ʻEuanelio, a ʻoiai ua komo ʻo Iosepa Kamika a me ʻOliva Kaukale i ka unuhi ʻana i ka Puke a Molomona a he mau ālaina a ʻākeʻakeʻa pōpilikia kā lā, kā lāua, no laila, ʻaʻohe wahi a lāua e noho ai. No laila, ua ʻāpono ʻia e noho ma kēia hale, kēia mahina ʻai, hale paha o ka ʻohana Wiki mā. No laila, noho kokoke ʻo Hailama kēia kanaka nei i ka hale o Iosepa mā i ka wā e unuhu, unuhi paʻa ʻia ai, kokoke pau, ʻaneʻane pau ka unuhi ʻia ʻana, a ma ia wahi nō i hoʻopau hoʻopau ʻia ai ke kākau ʻana. E like me kaʻu i ʻōlelo ai, ua komo ʻo ia i ka pelika e male i ka wahine a Wiki mā, kēia ʻohana nei. A no ke aha nō au e, e, e hōʻike ana iā ʻoukou i kēia mea nei? No ka mea, he mea nui kēia mau ʻohana ʻo Wiki mā me Iosepa. ʻElua ʻohana nui a i komo i loko o ka ʻekalesia. A hiki ke ʻike ʻia ma ʻaneʻi, ʻōlelo ʻia he ʻo Hailama kekahi o nā ʻike maka, maka ʻewalu. No laila, i ka pau ʻana o ka Puke a Molomona, ua ʻōʻili mai kekahi ʻānela a me ka me ka manaʻo o ke Akua, a he pono nō ʻekolu mau ʻike maka, a laila ʻewalu ʻike maka, no laila he 11 ʻike maka piha, a inā hoʻohui ʻia me Iosepa he 12. No laila, ua pono kēia kahua ma ma muli, ma mua o ka kūkulu ʻana i ka hale. No laila, paʻa ke kahua a ma hope kūkulu, e. Ah, no laila, kēia kahua, ua kūpono nō no ka mea, ʻo Hailama, ʻaʻohe ʻokoʻa kona inoa hope, akā ua male ʻo ia i ka wahine, Wiki mā. Ka nui o nā poʻe ʻike maka ʻelima mai ka ʻohana Wiki mā, a nā Samita, he nui kekahi. No laila, ua pili nō, ua pili nō. Pēia pū me ʻOliva Kaukale, ua male ʻo ia i ka wahine o um, ka ʻohana Wiki mā, e. Uh, eia kekahi mea liʻiliʻi no kēia kanaka nei, a i kona, i kona komo ʻana i loko o ka ʻekalesia, he mau kuleana kona, lilo nō hoʻi ʻo ia i ka ʻike maka, a ua ʻoki, ua haʻalele ʻo ia i ka hale pule ma hope mai, akā ʻaʻole ʻo ia i haʻalele i kona uh, ʻike maka, kona hōʻike ʻike maka, a hiki i kona pau ʻana. Akā, ua kāhea ʻia ʻo ia e hele i Kanada e hoʻopaʻa ʻia ai he ʻaelike no ka Puke a Molomona, a no ke kūʻai ʻana aku i ka Puke a Molomona kekahi, ʻeā. A he hōʻike, he hōʻikena kēlā, e like me kēia i kākau ʻia. A ua hele ʻo ia a me ʻOliva Kaukale, kona ʻohana, a ʻaʻole lāua i holo pono. No laila, ua manaʻo ʻia, auē, ʻaʻole i hoʻokō ʻia kēia hōʻike ʻana. Akā mea mai ʻo Hailama, ʻaʻole kēlā ka ʻoiaʻiʻo no ka mea, i loko o nā pōmaikaʻi a pau loa, i loko o nā hōʻike ʻana a pau loa, pili nō hoʻi i ka manaʻoʻiʻo o ke kanaka a me ka ka manaʻo paʻa ka makemake o ke Akua. Inā ʻaʻole launa pū kēlā mau mea ʻelua, kahi manawa, ʻaʻole holo. No laila, ʻo ia ka manaʻo a kēia kanaka ʻo Hailama. ʻAe. A ma hope mai, ua kāhea ʻia ʻo ia a me kona ʻohana e hele i Ohio e kūkulu uh, iā Ziona. E kēia um, kūlanakauhale ʻo Ziona. ʻO ia hoʻi kahi e ʻākoakoa ai a e noho maluhia ai nā poʻe hoahānau o ka ʻekalesia. A, a eia ka, ka moʻolelo hoihoi. Ua manaʻo kēia kanaka ʻo Hailama, ua loaʻa iā ia nā hōʻike ʻana no ke kūkulu ʻia ʻana o Ziona ma muli o kēia pōhaku nānā. A i ko kākou ʻike ʻana ʻo Iosepa Kamika, ua unuhi ʻo ia i ka Puke a Molomona me kēia mana, me kēia mea o ka pōhaku nānā. A ua loaʻa ia he mau hōʻike, hōʻike, hōʻike ʻana, mau wānana kana. Akā, i ka lohe ʻana o ka, o ke kāula ia mau mea, ua hele a nūnē, nūnē ke kāula ʻo Iosepa, a ʻo ia ka mea a kākou e heluhelu aku ai a ma ka 28. ʻO ia. No laila, uh, Kehau hiki ke hele ka ʻaoʻao mua ke ʻoluʻolu. Ka ʻaoʻao mua. Hiki nō. E lolo e. Pilikia paha ka pūnaewele, a? Mm, ʻo ia nō. ʻia, ʻo ia kēia mau puke a kākou e heluhelu. Lono. Kekahi kauoha a no kēia kanaka ʻo Hailama, a eia nō ia, e hana ʻia nā mea a pau me ka pololei e pono ai. A, Lono. eō. Kala mai. Hiki ke peki iki i hope ma ka manaʻo ʻoiai ua no kū. Maliʻa paha pilikia ka pūnaewele akā ua kū ma ka loli ʻana i kēia kiʻiaka pau ʻaʻole nō lohe ʻia kou leo. Auē nō hoʻi. He aha, pehea, ma hea wau e. Hoʻomaka ma kēia kiʻiaka, ma ka, he aha ana kāu e ʻōlelo ai? Oh, hiki, hiki. Ua hala ka mea a pau no kēia kiʻiaka. ʻO ia ka. No laila, ʻo kēia ka ʻaoʻao mua e kala mai iaʻu. A pili nō hoʻi kēia Noho. E Lono, pono paha e kuapo kahi ʻē. Uh, maikaʻi. Uh, maikaʻi Hiki ke lohe kēia manawa. Oh, ʻaʻole. Hiki ke lohe. ʻIke ʻia kou maka. ʻAʻole ma koʻu ʻaoʻao. Hiki ke hoʻomaka hou loa. E haʻi iā Jeff e hoʻoponopono. Hele wau i kekahi lumi ʻē. Kāpae wale kēia. Hiki ke hoʻomaka hou loa. Kāpae wale i kēia. Na Kehau, hiki ke pani kēia hoʻomaka hou i kekahi. Oh, pono paha e wehe, pule wehe hou. Yeah, ʻo ia ana nō. Oh, ʻaʻole? ʻAʻole hiki ke hoʻopili pū, eh? Oh, oh, na Jeff kēlā? ʻAe. Okay. ʻO kia kāpili paha? Yeah, yeah, kāpili. Noi aku wau inā hiki iaʻu ke hana ma ʻaneʻi. No ka mea, ma, ai nō wau ma lalo, eh? Oh, ʻo ia paha ke kumu. Yeah, ʻaʻole i holo pono. Kala mai iaʻu. Nīele aku wau. Taryn? Hey. Do you mind if I um do the podcast upstairs? Because oh, yeah. downstairs it was breaking the yeah, yeah, connection. Yeah, ʻOi aku ka maikaʻi kēia mōakāka. ʻAe. Okay, hiki nō. Aia nō iā ʻolua, he aha ko ʻolua makemake? Manaʻo wau ho, ua, ua ʻano o, po, pokepoke ma ka hopena o ka ke kiʻiaka mua, akā hōʻea i kēia ka, kiʻiaka ʻelua, pau, ʻaʻohe leo. Okay. Hoʻomaka paha ma ʻaneʻi. Hiki. Pehea kou manaʻo Kehau? Kākoʻo Okay. kēia Iapani. Mahalo. Kekahi, ua, kolu. No laila, eia nō hoʻi kākou ma kēia kiʻiaka nei, a me ke kumuhana aia nō ma luna, e hana ʻia nā mea a pau me ka pololei e pono ai. A he kauoha kēia na kēia kanaka ʻo Hailama Peka, ʻeā? Ua manaʻo ʻo ia, ua loaʻa he hōʻike ʻana, he wānana kāna no ke kūkulu ʻia ʻana o Ziona, a hōʻole ʻia e ke Akua, a me ke akahai, ua hōʻike ʻo Iosepa Kamika iā ia kēia kauoha, a ua ʻapo, ua ʻapo koke ʻo ia i ka manaʻo o ke Akua. No laila, Hailama Peka he meʻe, he meʻe ia o noʻu. Um, a, no laila, ʻo ka nīnau nui, ua ʻike, eia kekahi manaʻo me ka nīnau, ua ʻike nā lālā mua o ka ʻekalesia e hiki iā Iosepa ke loaʻa nā hōʻike ʻana no ka ʻekalesia, akā, hiki i nā mea ʻē aʻe? ʻO ia ka nīnau. ʻAe. No laila, ma loko o kēlā me kēia pōʻaiapili i, i loaʻa mai ai kēia mau kauoha a me nā berita, ʻaʻole ma ka manawa hoʻokahi, ʻeā? No laila, pehea ko ʻolua manaʻo um, no kēia mea o ka hōʻike ʻana? Hiki iā kākou ke loaʻa um, ka wānana paha, ka hōʻike ʻana no ka ʻekalesia holoʻokoʻa? Pehea ko ʻolua manaʻo? Na, na, na ke kaula nō kēlā kuleana nui. ʻOiai, um, lawa paha hoʻokahi kanaka ʻeā e, uh, e, e ʻike nō no ka ʻekalesia holoʻokoʻa. Inā nō ʻelua paha mea a hele ana a huikau, ʻaʻole paha e launa iki ana, ʻaʻole wau ʻike, ʻaʻole i hoʻāʻo ma mua. Eia naʻe, manaʻo wau, ʻoiai he akua ma ke kaʻina pololei, ke kekahi kaʻina he moʻokiʻina e, uh, e mau ana a lawa nō hoʻokahi kanaka a na ke kaula nō ia kuleana. Kekahi. Mahalo a nui e Kēhau. Pehea kou manaʻo e Kaipolani? Kākoʻo piha a, a ʻike kākou ma ka, ma ka ʻohana, ma ka lumi papa, ma nā ʻano pōʻaiapili like ʻole. ʻO, ʻo ka maʻamau, hoʻomana ʻia kekahi nāna nō e alakaʻi i ka nui no ka mea, inā ʻaʻole hele a huikau, a ua ʻike, ua ʻike leʻa ʻia kēlā pōʻaiapili ma kēia moʻolelo no Hailama ma muli o kona ʻōlelo ʻana aku i ka poʻe ʻo me kēia Hoʻomaka e huikau ka poʻe. Eia naʻe, i loko nō o kēlā, ua hiki nō ke loaʻa nā hōʻike ʻana no kākou ma ka pākahi, no ka ʻohana paha, no nā mea i hoʻokuleana ʻia kākou. Eia naʻe, no ka ʻekalesia piha, no ke kāula wale nō kēlā, a, a ʻauamo pū paha ʻia kēlā kuleana ma lalo ona me nā ʻaposetolo no, no ka ʻekalesia piha. Mahalo a nui, mahalo a nui iā ʻolua. A he pololei, he kuleana ko kēlā me kēia lālā o ka ʻekalesia inā ʻoe ka pīhopa ma luna o kekahi, i loko o kekahi ʻāpana, nou kēlā kuleana ʻeā. Hea ʻia ʻoe e e lawelawe. Hiki ke lohe. Pono paha ʻoe e hele i Auē nō hoʻi. Pono paha e puka i waho. ʻAʻole loa. Aia nō i loko o ka hale. Kala mai iaʻu e hoʻomau kākou. ʻAe, he kuleana ko nā lālā a pau o ka ʻekalesia. ʻia, ke alakaʻi ʻia nei nō hoʻi kākou a e ka wānana a me ka hōʻike ʻana, a hiki iā, iā kākou ke loaʻa no ko kākou mau kuleana. Akā, no ke kuleana o ka ʻekalesia holoʻokoʻa, aia nō i ke kāula a hiki loa i kēia manawa, ana ma waenakonu ma ka kiʻi ʻākau, a me nā poʻe ʻaposetolo he 12 a me ka ʻaha pelekikena ʻike, ʻike maka ʻekolu. No laila, e nānā kākou i ka hope loa, ke ʻoluʻolu. ʻAe. No laila, inā huli kākou i ka mokuna 27, paukū ʻelua, ke ʻōlelo ʻia nei no ka lawelawe ʻana i nā mea laʻa o ka ʻahaʻaina o ka Haku. A e like me kaʻu i ʻōlelo ai, i loko o kēlā manawa hoʻokahi i loaʻa ai kēia mau kauoha me nā berita. No laila, e heluhelu kākou, e heluhelu pū kākou, Kēhau, hiki ke heluhelu ke ʻoluʻolu. No ka mea, aia hoʻi, ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoe, ʻaʻole he mea nui o ke ʻano o ka o ka mea āu e ʻai ai, a i ʻole ka mea āu e inu ai, i ka wā āu e lawelawe ai i ka ʻahaʻaina a ka Haku, inā naʻe e hana ʻoe i ia mea me ka manaʻo hoʻokahi i koʻu nani. E hoʻomanaʻo ana i mua o ka Makua i koʻu kino i waiho ʻia i lalo nou, a me koʻu koko i hoʻokahe ʻia no ke kala ʻana i kou mau hewa. ʻAe, mahalo a nui. Pehea ko ʻolua manaʻo i ka heluhelu ʻana i kēia paukū no ke ʻano o ka no ke ʻano o ka lawelawe ʻia ʻana o ka ʻahaʻaina? Pehea ko ʻolua manaʻo? No. Nani kēia manaʻo o ka ʻōlelo ʻoe, ʻaʻole ʻoe a nānā. Inā naʻe, hana ʻoe ia mea me ka manaʻo hoʻokahi i koʻu nani. Kēia mau lā, kēia lā nō, noho ana wau ma, um, ma ka hālāwai Kakelema. Loaʻa ana nō kēia ʻahaʻaina a ka Haku, ʻeā. A mea, no ka palaoa, a laila mea. A, ʻike, ʻike naʻe ʻia ka poʻe ma ke kelepona, lolelole wale ana, ʻeā, mamake e na, hōʻoi ana i ke aha, he aha lā ka mea i ʻoi aʻe ke koʻikoʻi o ka hana ma, ma mua o kēia mea ʻo ka kī ʻana o ka manaʻo hoʻokahi i kona nani i mea e hoʻomanaʻo ai iā Iesū a me kona kino, kāna hana no kākou. No laila, kākoʻo piha wau i kēlā, no ka mea, inā he ʻai wale i ka palaoa, he ʻai wale i ka palaoa, mea ʻole kēlā. ʻAʻohe ona manaʻo, makehewa, makehewa, no laila, eia naʻe, ʻo kēia mea ʻo ka ʻahaʻaina a ka Haku, he mea kēlā e hoʻomanaʻo iā kākou iho, e huli hou i ko kākou alo iā Iesū, me ka mihi i nā hemahema i i hana ʻia ma ka pule nei, me ka manaʻo, ke, kēia pule, e ʻoi aʻe ana koʻu hoʻāʻo e ʻoi aʻe ana ka maikaʻi o kaʻu hana, e ʻimi ana wau i ka hoʻopili hou me ke Akua a hoʻāʻo hou. No laila, mea nui kēia wā, no laila, inā lo, inā lilo wale i ka lolelole kelepona a nānā kekahi mea, a ʻaʻole wau e ʻōlelo nei, keu hoʻi na, no nā mākua me nā keiki liʻiliʻi e lilo wale i ka mālama iā lākou a kōkua iā lākou ma ka noho mālie ʻana pēlā. Mea nui kēlā i, i, i ʻike lākou i ka hana kūpono e hana ai no laila. But, yeah. Kākoʻo piha wau i kēia manaʻo. Manaʻo hoʻokahi i kona nani. ʻAe, mahalo a nui. Yeah, ʻaʻole nānā ʻia he aha kāu e hāʻawi aku ai, akā, maikaʻi ke Akua, kona naʻauao me ke akamai, he kumu maikaʻi, keu a ka maikaʻi. A no ka mea, ma ka paukū ʻekolu, ʻōlelo ʻia, Kala mai iaʻu. No ia mea, he kauoha kaʻu e hāʻawi aku nei iā ʻoe, mai kūʻai ʻoe i waina, ʻaʻole hoʻi i ka wai ʻona mai kou mau ʻenemi mai. No laila, inā e inu ana ʻoe i ka waina, ʻaʻole ka wai, ka waina wai ʻono, e, ʻona. No ia mea, mai lawe ʻoe i kekahi o ia mau mea, ke ʻole he waina hou, he waina hou ia i hana ʻia ma waena o ʻoukou. No laila, na kākou e hoʻomākaukau ʻeā kēia waina. A he ʻoiaʻiʻo, i loko o kēia ke aupuni o koʻu Makua, a ka mea e kūkulu ʻia ana ma luna o ka honua. No laila, i ka wā e, e noho ana ʻo Iesū ma ka honua nei, ua inu lākou i ka wai, ka waina, ʻeā? Akā, ma kēia au, ʻōlelo mai Iesū, ʻī maila ʻo Iesū, ʻaʻole ʻo ia nānā i ka mea āu e inu ai, akā, mai hana i ka wai ʻona o nā kāu mau poʻe ʻenemi. No laila, ʻo kā kākou e inu nei kēia mau lā, ʻo ia hoʻi ka wai. ʻAe, ʻae, ka wai. No laila, na nā poʻe alakaʻi o ka ʻekalesia e e kuhikuhi mai, e alakaʻi mai iā kākou. A ʻo kēia ka hope loa aʻu e heluhelu aku ai, ka paukū ʻelima. A ʻōlelo ʻia, aia hoʻi, ʻo kēia ka naʻauao i loko oʻu, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. No ia mea, mai kāhāhā, no ka mea, e hiki mai ana ka hola aʻu e inu ai i ko ka hua o ka waina me ʻoukou ma luna o ka honua, a me Moloni, ka mea aʻu i hoʻouna aku ai i ou lā e hōʻike i ka Puke a Molomona, e paʻa ana i ka piha o koʻu ʻeuanelio mau loa, ka mea aʻu i hāʻawi ai i nā kī o ka moʻolelo o ka lāʻau o ʻEpelahema. No laila, nui kuʻu hauʻoli i ka lohe ʻana i ka ʻōlelo ponoʻī a Iesū Kristo i kekahi lā, e hoʻi hou mai ana ʻo ia a e e ʻai a e inu kēia hua o ka waina me me kākou. No laila, he ʻaha ʻaina maoli nō ia a kākou e nānā aku ai. A nui kuʻu ohohia a me ka hauʻoli i kēia nūhou a Iesū Kristo. A eia ka haʻawina aʻu e e e aʻo nei kēia lā ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui iā ʻoe, Lono, ka hoʻokele ʻana mai i ka haʻawina o kēia lā. Uh, mahalo nui ke aloha o Iesū, ka ʻahaʻaina o kākou me ia, kēlā me kēia pule i hiki ke hoʻolana mai ka naʻau, ka hoʻokia hou ʻana mai i ka manaʻo e hahai mau uh, i ke Akua. Mahalo nui. ka hoʻokele ʻana mai i kēia lā i loko nō paha o ka uh, hemahema iki o ka pūnaewele, mahalo naʻe iā kākou. Mahalo nō uh, iā ʻoukou, nā hoa, nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, um, nā hoa hānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. Eia kākou e pani ana i kēia wā. Uh, mahalo ka hui hou ʻana me kākou. E ʻimi mau i nā hoa e hui pū me kākou. Uh, a Lono, inā hiki iā ʻoe ke pule hoʻokuʻu iā kākou i kēia manawa he kōkua. Mahalo. E hoʻomalu kākou. Uh, ʻauhea ʻoe e ke Akua ka Makua mau loa, ka mea nāna i hana ka lani me ka honua, nā mea a pau ma luna o ka honua nei. Mahalo iā ʻoe ke Akua no kou hoʻākāka ʻana mai iā, iā mākou ma muli o kēia mau poʻe paionia o ka ʻekalesia, no ke kūkulu ʻia ʻana o kāu ʻekalesia ʻo Ziona ma kēia mau lā hope nei. ʻO kāu ʻekalesia, ʻo ia hoʻi ka mea nāna e hoʻokumu i nā berita a me nā kauoha e pono ai ke kanaka e hoʻi hou me ʻoe a e noho mau ai ka ʻohana i hoʻokahi. A ke mahalo aku nei mākou iā ʻoe ke Akua no nā poʻe alakaʻi, ʻo ia hoʻi nā kāula, nā ʻaposetolo, a me nā ʻekala, nā alakaʻi o ka ʻekalesia. ʻOluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi iā lākou a me ka manaʻoʻiʻo a me ka kūpono o kā lākou alakaʻi ʻana mai iā mākou, a i mōakāka nō hoʻi kā lākou mau mea e aʻoaʻo mai nei nā haʻawina nui a lākou e hōʻike mai nei. ʻOiai ʻaneʻane nō ka lā e, e hui ai a ʻākoakoa ai nō hoʻi kākou nā poʻe hoahānau kāu ʻekalesia ma ka hui kūkā, a ka ʻaha kūkā, e ʻoluʻolu e ke Akua nāu nō e hoʻopōmaikaʻi iā mākou a pau loa i ʻae lōkahi i kou manaʻo, i lohe kūpono, e kuʻikahi nō hoʻi mākou a ma nā ʻano mea like ʻole a pau. E huikala mai ʻoe iā mākou i kā mākou mau hewa, a e ʻoluʻolu e hoʻihoʻi hou mai, e alakaʻi hou mai iā mākou i ke ala kūpono a Iesū Kristo, kāu Keiki hiwahiwa aʻu e, e pule aku nei ma kona inoa ʻo Iesū Kristo, ka hānau kahi, ka hoʻōla pānaʻi. ʻĀmene. Aloha nui. No laila, e hoʻomau ʻia ana nō ma kēia mea hoʻokahi, ʻo ia ka ʻōlelo a Jeff. Oh. A laila, nāna nō e hoʻoponopono. Aloha mai kākou e nā hoa makamaka o ka ʻEkalesia a ma ʻō aku o ka honua nei. Aloha mai kākou, ʻo wau ʻo Lono ʻIkuwā a me iaʻu nō ʻo Kēhau Peʻa a me Kaipolani Kim. A hauʻoli nō hoʻi mākou e hōʻike manaʻo, e wehewehe i kekahi mau mea a ke Akua e pono ai kākou e hauʻoli, e noho hauʻoli ai a ma kēia honua nei ma ka ma loko o ka ʻohana, ma ka pākahi, ma ka nui kekahi. No laila, noi aku wau iā Kēhau e pule wehe mai na kākou. E ke Akua, mahalo iā ʻoe kēia. Lā nani a kamahaʻo. Mahalo ka poʻe i hiki mai ai i kēia hālāwai nei me ka poʻe e nānā mai ana kekahi. Mahalo i ka um i kou aloha nui a me um nā haʻawina e like me kēia mea i kēia manawa e aʻo ʻia ana e Kaipolani. A mahalo i ka haʻawina e aʻo ʻia ana i kēia lā i mea e hoʻo uh, pili aku i ko mākou ola a hoʻolanalana i ka naʻau kekahi. Uh, ka hōʻike ʻana i kou aloha nui ma luna o mākou, ke kōkua nui kekahi. E ʻoluʻolu e noho pū mai ma o ka um, ʻUhane Hemolele i mea e hoʻākāka mai ai nā mea e pono ai mākou uh, no kēia lā Sābati a pēlā aku. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e nonoi ana iā ʻoe ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe Kēhau. ʻAʻohe aʻu hoʻolaha ia manawa, no laila nou e ka manawa e Kaipolani. ʻO ia, mahalo iā ʻolua, iā ʻoukou e nā hoa makamaka. Kaliki. Ah, ke Kaliki. Kala mai. ʻAʻole pilikia, hiki ke ʻike ʻia. Okay. Kaliki. Ka... A, ʻo ia. A, no laila, kēia pule, um, ʻo ia hoʻi ka lā hope o Malaki, a i ka lā ʻeono o ʻApelila, pehea lā ua hōʻea kākou i ʻApelila, a aia mm. kākou ma ka ʻaha ʻōlelo nui loa me ke kāula e, um, a me nā ʻaposetole e e haʻi ʻōlelo ana no kākou. Eia naʻe, nānā ana kākou i ka mokuna 29 kēia lā, um, na Iesū e hōʻuluʻulu mai i kona poʻe kānaka. Oh, pehea e. No laila, e hoʻi. Ma hea wau, kala mai. Ok, no laila, ua lohe kākou mai iā Lono ka pule nei no kēia kanaka ʻo Hailama, ka manaʻo ʻano a hoʻomaka e ma muli o kona manaʻo, ua loaʻa ka mana iā ia no nā ka hōʻike ʻana no ka ʻekalesia piha ho hele a huikau ka poʻe. A ma muli o kēlā, a laila, ua paʻa nō ka Puke a Molemona, a heluhelu ana ka poʻe a hoʻomaka e ma muli o kēia mea nā hao walaʻau ma, mai, um, mai iā Hailama, a laila ka paʻa o kēia hoʻomaka ka poʻe e, e nanalu a nīnau aku i nā nīnau āhea e kō ai ka hōʻuluʻulu ʻia o ko ʻIseraʻela, ʻo kala mai ua pela hewa, ʻIseraʻela i mea e hoʻokumu ʻia ai ʻo Ziona, āhea e kō ai ka hoʻi hou ʻana mai o Iesū, hoʻomaka ka poʻe e ʻike, ma, mamake e maopopo, āhea e kō ai nā mea i wānana ʻia a ka mea i heluhelu ʻia um, ma ka puke a Molemona a me kēia mea, a inā ua hiki iā Hailama ke loaʻa mai kēia mau hōʻike ʻana, mamake ka poʻe a pau e loaʻa pū kēlā. A i mea e ʻano hoʻomalu mai i kēlā, loaʻa mai kēia mokuna he 29 na ka Haku e hōʻike mai ana iā Iosepa no ka poʻe, wehewehe piha mai ʻo ia no kekahi mau mea ma mua pono o ka um, ka hana lawelawe ʻana, ʻo ia hoʻi he misiona o kekahi o nā kāne. No laila, um, yeah, no laila, okay. No laila, um, yeah, ʻaʻole wau. Okay. Me ia manaʻo, ma ka hoʻomaka ʻana, um, hōʻike mai ke Akua ma o ka mokuna piha, hōʻike ʻia mai no ke kumu manaʻo o ka hoʻōla pānaʻi. A ʻo ia hoʻi, ʻo kēia ko ke Akua manaʻo e ola mau loa ai kākou a pau, nā poʻe a pau o ka honua. A hāpai ʻia nō ka manaʻo no ke kumu honua, a ʻike, he nane ʻāpana wale nō kēia a i loaʻa ka ʻohana. Eia naʻe, kekahi o nā mea hai, uh, unuhi haiki ʻia, eia naʻe, ʻano ahuwale ka manaʻo, hāpai ʻia ka manaʻo no ke kumu honua, kumu kanaka, a laila ka hāʻule paha o ʻAdamu, ka noho kanaka ʻana ma ka honua nei. ke kala hala ʻana o Iesū no.